Kopi sang, kopi sang pula. Kopi Sanangan Tompinai, bukan kopi sang tu macam kopi sangka begitu. Ini kalau ni kasih ingat mau makan pisang goreng saya ni. Sudah, saya mau dapat sini. Siau, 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 siau. Kopi Sanangan Tompinai. Iya. Anu abar nu? Begitu gitu. Ya, nunu kabar nu? Ya, orang putih bilang, "How are you?" Iya, bah, kan? Apa kabar? Sihat? Okey, kamu orang duduk diam-diam di rumah, okey? Kita apa dulu? Cerita-cerita dulu. Mau gi boros-boros. Ingin boros-boros. Cuba-cubalah yang main boros Dusun. Kalau salah juga kamu orang jangan kasih ketawa ah. Ngaranku nopo nga Tifi. Onu gia ngaran nu di? Ngaranku Fiona. Ha, ngam. Tidak ngam. Boleh lah. Ngam gitu, ngam gitu. Kalau tidak ngam, kamu orang kasih ngam dulu. Ya. Kita kasih sampai ngam, ubah sampai ngam, ya, okey? Yang penting mau belajar. Sikit-sikit salah pun tiada apalah kan. Ya, begitulah tu. Anyway, guys, poin siko, orang bilang thank you sebab tengok Siontons. Kalau original Sabahan tu, kamu orang mesti tahu apa itu Siontons maksudnya, kan? Okey. Kalau yang tidak tahu tu apa maksud Siontons atau Sitons, kamu orang private message. Nanti karang kami kasih explain lah. Sini tidak boleh, tidak boleh kasih explain sini. Apa ini? Public view, public view. Okay, so basically, Siontons Show, okay, basically kami dua lah, kan? Ya, perempuan lah, Tons satu, Tons dua. Perempuan, ya. Ya, begitulah. Kami sebenarnya sekarang di KL bah ni, tapi kami rindu betul di kampung, tidak boleh pulang. Tidak boleh pulang. Ni macam begini ni kes banyak hari-hari. Rasa-rasa tahun dapan pun tidak boleh balik. Ya, begitulah itu. Sedih. Setelah itu, itulah adanya Siontons. Tapi saya mau tanya, saya mau tanya ni, okey? Kalau perempuan kan, kalau yang best friend, best friend lah begitu. Kita panggil Tons, Tons begitu kan? Dulu time saya masih kerja, when still kerja dalam airline kan, kalau kami yang orang Borneo lah, Borneo kan selalu panggil, "Ton! Tolonglah saya, Ton! Ya. Ton!" Nah, macam gitu. Kalau gaya si Tons bikin panas, kau panggil macam mana? Tonton. Kau Tons! Kau Tons! Panas betul kau. Tapi saya mau tanya, kan? Kalau perempuan kita panggil Tons kan, kalau lelaki, kamu orang panggil macam mana? Ha. Kamu panggil apa? Si Olo. Si Oyo, begitu lah. Jangan. Saya dah kasih ni kena panggil. I don't know kenapa orang panggil kalau lelaki, why is it stop? Kalau lelaki dia panggil apa? What? Telo? Si Telo. Si Olo, Olo. Okey. Kami orang curious. Kami mau tahu. Kalau lelaki di Sabah yang best friend, best friend, kamu orang panggil apa? Kami tidak mau dengar bro, bro, okey? So, kalau perempuan kena panggil Antons, Citons, begitu. Kalau lelaki, kamu orang panggil apa? Olo, Oyo, okey? Kasih tahu dulu. Kasih share-share dulu. Panggil apa? Okey? So, anyway. Okay, anyway, kami pun, sebab sekarang ini first episode, so kita ice breaking dulu. Ya. Kita sesi suai kenal dulu lah, okay? Ya. So, tadi sudah kasih tahu nama, jadi sekarang mau kasih tahu juga lah. Kami sebenarnya satu kampung. Ya. Dari Keningau. By coincidence, tidak kenal pun di sana. Di sini baru kenal. Ya, itulah. Jadi, kami mau bawa kamu orang jalan-jalan dulu pergi Keningau, okay? Mau kasih tunjuk dulu Keningau. Boleh kah ini saya punya Keningau? Mari kita terbang dulu pergi Keningau. Mana Keningau sini? Ya, masuk ke Keningau. Mana Keningau? Nah, MCO, MCO, lambat ni. Itulah, MCO semua orang pun slow. MCO slow, begitu. Okey. Nah. Kamu orang nampak? Nah. Sekarang kita di Keningau. Siapa yang rindu Keningau tu? Terubat rindu. Okey, kamu orang nampak kan Keningau? Jadi saya mau tanya juga ni, Tons. Ya. Kalau di KL, bangunan apa yang paling tinggi? KLCC? Kalau di Keningau, bangunan apa yang paling tinggi? Bangunan apa ini? Hotel Juta. Jadi kalau kamu orang pernah pergi Keningau kan, itu saja dia punya landmark. Kau di mana sini ni? Saya tidak boleh cari tempat kau. Kau nampak tu Hotel Juta? Nampak. Kau pusing sebelah kiri. Begitu saja tu. Habis itulah bangunan paling tinggi di Keningau. Paling confirm tidak sesat. Ya, itulah confirm tidak sesat. Lagi, habis tu, kamu orang time, apa ni, lepas ini mengundi ni kan, betul-betul funny juga lah. Sebab recently ada orang kasih viral kan, apa dia viral tu di Facebook tu? Itu, Eh, siapa pun tidak tahu Keningau ada anu, ada laut. Kamu tahu? Kamu orang tahu Keningau ada laut? Kamu, Keningau ada laut? Ya. Tidak laut bah Keningau. Dia bilang ada laut. Ya, yang kami tahu ada satu saja. Cuba dulu, mana sudah tu? Kita pergi tengok dulu Keningau punya laut. Keningau punya. Mana sudah tu Keningau tu punya laut? Ada slow sikit. Nah. Bunsit, Bunsit. Mana kami mau pergi Bunsit? Tu, Keningau. Ni, patikang laut. Okey, ini sekarang ini yang kamu orang nampak ini. Ini kalau Keningau ada laut, beginilah rupa dia. Ha, kamu tengok siapa yang kampung sebelah sini ni siau lah, tidak sudah tu kampung. Jadi laut sudah. Tapi itu hotel juta tetap ada. Mana tu, mana? Hotel juta. Mana sudah itu? Oh, nah. Oh, nah. Tapi kami mau kasih tengok juga Keningau punya laut. Cuba, bolehkah kami tengok Bunsit? Mana si Bunsit? Nah. Ini memang kalau itu orang bilang itu Keningau punya laut kan. Sini sajalah yang kami tahu. Kalau kamu orang Keningau, tetap pernah pergi sini. Kau selalu pergi Bunsit mandi? Uish. Selalu. Kalau setiap kali balik tu, saya punya Sava punya anu itu, kegemaran. Kalau tiada orang mau pergi pun, dia pergi sendiri. Dia dekat lagi. Habis dia tinggal di Bingkor. Saya ada jauh sikit. Sana Apin-Apin. Ya, so inilah ni. Mangkali itu orang bilang Keningau punya laut. Memang cantik juga. Cantik juga kan, Tons? Ya. Ya, kalau kau pergi piknik-piknik sama family, pergi todos-todos sana, sejuk air dia. Syok juga. Ya. Tapi kalau arus dia pandai kuat, kamu tidak pandai berenang itu, jangan mau, anu, mau kiraya mau pergi masuk dalam kalau tidak pandai berenang, ah. Ih, bahaya juga tu. Ya. Oh ya, rindu mau balik kampung. Itulah. So, yang tidak pernah pergi Keningau, tapi orang Sabah, kami mau buat jalan-jalan dulu. Ya. Apa yang best di Sabah? Langat. Apa yang best di Sabah pula? Apa yang best di Keningau? Best di Keningau. Yang saya tahu kalau saya balik rumah. Ya, rumah saja dia ni, rumah saja. Okey, kalau kamu orang pergi Keningau, kalau yang suka mau pergi naik-naik, pergi daki-daki apa, Banyak bukit juga sana tu. Banyak bukit kalau kau mau pergi turun naik, turun naik. Mana itu bukit yang tu hari saya pergi naik itu? Matanoi. Matanoi, sebelah tu Matanoi itu apa sudah itu bilang bukit tu? Mataino. Mataino. Habis dia bilang sebelah itu Bukit Matanoi ada apa? Bukit apa? Bukit Mataino. Mataino. Apa, mendakat apa dia bukit? Okey. Kalau yang belum pernah pergi naik itu Bukit Matanoi kan, cantik. Saya belum lagi pernah pergi, walaupun saya punya rumah dekat saja. Jangan tanya Bukit Matanoi. Gunung Kinabalu pun saya tidak pernah naik. Kau tidak pernah naik? Mana pernah. Kasian kau ni. Janganlah, saya mau naik tangga pun begitu sudah. Mau kau suruh lagi saya naik gunung. Boleh betul. Ya. Orang tua-tua pun boleh. Mari kita pergi Bukit Matanoi dulu. Bolehkah kita pergi Bukit Matanoi? Mataino. Cantik kan? Lawa kan? Kamu orang, cuba kamu orang tengok. Ada, saya naik ni. Ini Bukit Matanoi. Cantik. Kamu Itu Dongguan. Yes, betul itu Dongguan. Sebelah itu Matanoi saja tu, Dongguan. Dongongon saya tahu, Dongguan saya tidak tahu. Tapi cuba kamu orang tengok, kamu orang tengok ni bukit. Itu. Kalau kamu tengok tu Bukit Bakau, Bukit Bukau, Bukit Bakau. Kau tengok tu sarang burung bah. Ini ada. Is, kami ada gambar ni sini ni. Ya. Jadi bila kamu orang naik itu Bukit Matanoi kan, boleh-boleh lah nampak satu Apin-Apin lah begitu. Ya, cantik. Ya, lawa, lawa, betul. Ih, saya punya itu Dongguan pun cantik juga. Dia baru buka kah? Saya pun tidak ingat. Saya punya cousin punya mentua. Iya kah? Kalau lawa dalam bahasa Dusun apa gitu? Alawa. Alawa gia ni. Olumis, Olumis kah? Bukit apa? Bukit Matanoi. Ngam gitu. Olumis, Bukit Olumis, mangkali orang kan macam ni. Yang macam begini. Kasian, ya. Olumis. Olumis kah kamera? Okey. Apa lagi yang syok di Keningau? Yang kalau kau rasa-rasa kau dulu suka pergi dating-dating kan, umur-umur kami orang lah, umur-umur kami orang. Kami ni boleh-boleh sudah di bawah umur sudah. I'm still young at heart. Dulu-dulu kalau pergi dating, kau dating di mana kalau di Keningau? Macam tu sempat ni, awal lagi, awal lagi. Awal lagi sudah kena, apa itu? Eh, kejap. Ada special apa? Special gambar mau kasih tengok. Saya bilang kau, saya ada ambil gambar di sana. Nah. Nah, kan? Ada. Eh, siapa itu? Kamu orang nampak siapa itu? Si anu, si Vince. Si Vince, Kenapa kayak itu? Kenapa kayak itu? Nah. Ya, kamu orang nampak tu? Nah, itu si anu, Siontons, Siontons, sabo Siontons, sama ini si Butak. Oh my God, macam Shaolin bah muka dia. Iya. Begitu. Begitu sampai sekarang tu tiap tutup mulut. Cantik kan? Jadi kepada yang kamu orang yang tidak pernah mau pergi apa, pergi Keningau, pergi Keningau. Bukan sebab ada laut di Keningau, sebab ada Bukit Matanoi di Keningau. Alawa, Olumis, Olumis untuk perempuan bah. Alawa. Iyalah, Olumis tu, saya bilang kita Olumis. Okey. Jadi, kalau kamu orang dulu yang suka pergi dating-dating atas bukit kan, kamu orang mesti kenal ini tempat. Cuba kasih tengok mana itu? Hillview. Hillview. Ya. Saya lama saya mana Hillview. Oh, cantik pula itu kan? Cantik. Kalau saya ada mangkali saya pi tengok saja tu, tapi dia tidak buka, jadi terpaksa kami tengok saja. Marilah balik tu nah motor kita sedia sudah. Mari, laju pulang. Pulang, pulang. Ada motor sudah. Okey, Hillview. Ya. Kamu naik atas bukit, kan? Dia boleh nampak satu Keningau. Hotel Juta lah. Kau boleh, first bangunan kau boleh nampak Hotel Juta. Kalau siang begini lawa kan, tengok dia punya udara nyaman saja. Kalau malam, mana itu malam? Pemandangan malam. Cuba tengok dulu pemandangan malam. Mana sudah itu malam? Nah, romantik betul. Ya, ada saya pigi ni, tapi dia tutup. Jadi kau pergi sama siapa? Sajalah. Satu family lah kami pigi. Oh, bukan sama ex-boyfriend? Tidak, tidak sampai. Awal lagi saya sudah kena halau dari Keningau. Kasihan betul. Yalah, berapa, umur saya 16 kah itu sudah kena halau dari Keningau. Jadi, apa boleh buat lah. Biarpun sekarang umur saya baru 21. So. Kalau kau 21, saya baru 18. Ya, baru 18. Minum dulu, minum dulu. Sekejap, haus. Okey. Minum dulu, haus. Haus. Saya mau kasih tahu juga. Kalau di KL, kita ada Sunway Lagoon kan. Kalau kau pergi Ipoh pun ada Tambun, dia Sunway Lagoon yang kecil sikit dari Sunway Lagoon di KL lah. Keningau pun ada Sunway Lagoon, ala-ala Sunway Lagoon. Kau tahu di mana? Mana tu? Cuba kasih tengok dulu, bawa dulu kami pergi Sunway Lagoon. Mana Sunway Lagoon? Adakah? Nah. Ah, ini bolehlah. Ada coba ni, ada juga kami pigi sini dulu. Sunway Lagoon Keningau. Kau nampak itu slide tu, tinggi juga itu slide tu. Ada lagi kah ni sekarang? Saya rasa masih buka kah ini Miwo Resort ni? Cuba siapa di Keningau, kasih tahu dulu. Ada lagi? Ya, kasih tahu dulu. Tutup sudah dia bilang. Eh, astaga. Ya kah? Dan tutup sudah? Kita salah laut. Bukan Bunsit tu, itu sana Nuntunan. Astaga. Cuba Gia kasih anu, kasih share dulu gambar itu Bunsit. Kami Nuntunan gitu. Ailah, kau ini. Kau bilang kau orang Bingkur. Macam mana kau ni? Gambar Bunsit. Ini mana? Ini bukan di Bunsit kah itu? Astaga. Tidak apalah. Aduh. Nanti sekarang kami kasih share kamu balik itu gambar Bunsit, tak? Tapi bagus juga. Kalau kamu orang tidak boleh pergi Bunsit, pergi Nuntunan lah. Tengok sana itu laut Nuntunan. Dia macam tu lagu itu original Sabahan. Apa dia bilang itu? Apa itu? Macam mana sih itu lagu itu? Saya ini original Sabahan. Begitu. Mantad oku. Mantad oku. Mantad kampung Nuntunan apin-apin. Doi, bah, kasihan betul ni, dua onton sini ni. Aduh. Ya, so, begitulah itu. Inilah kampung kami orang, okey? Kepada kawan-kawan. Bunsit dia bilang. Nah, cousin saya bilang Bunsit. Nah, mana siapa itu si Anis Felix itu? Kau ini. Si Jordan dia bilang, ada lagi dia bilang. Nah, siapa yang bilang tutup sudah? Eh, kau juga bilang tutup tu tadi kan, Dan? Kau ini. Anis Felix, information salah. Nah, Bunsit dia bilang. Jadi mana satu Bunsit kan, Nuntunan ada sungai kah? Ada bah. Oh, ada kah? Sungai Apin-Apin lah, saya tahu lah, tidak tahu lah nama dia Nuntunan gitu. Nuntunan. Mana orang Apin-Apin? Orang Apin-Apin, munculkan diri anda, kasih tahu dulu. Sungai Nuntunan macam mana rupa dia? Cuba share dulu. Adakah itu? Macam mana, Ken? Adakah? Ya, begitulah tu. Jadi, Okay, so that is the ice breaking lah kan, guys. So, sesuai kenal lah kan, kasi tahu kami dari mana. Ya. Mana tahu ada kawan dari KL yang tidak pernah nampak saya punya kampung. Habis ada juga orang-orang KL ingatkan kami di Sabah tinggal atas pokok bah. Jadi kami mau kasi tahu juga, kami pun ada bangunan tinggi, tidak setinggi KLCC, setinggi Hotel Juta. Yo. Eh, bangunan paling tinggi di Keningau tu. Ya. Bangunan kedua tertinggi di Keningau, Hotel Perkasa. Ya. Okey. Dia tinggi pun sebab dia atas bukit. Itulah. Okey. So, Tons, apa kita buat ni malam? Hah? Apa kita mau buat ni malam ni? Apa kamu buat? Ya. Habis sepatutnya ini malam ada apa? Ada siapa? Eh, iyalah itu sahabat saya, dia bilang dia mau datang, tapi last minute ada kerja. Jadi, nah, apa boleh buat lah. Si Leo Vince, dia tidak dapat datang ini malam sebab dia ada urusan penting, tapi dia ada pesanan istimewa untuk kamu orang. Cuba, bolehkah kita kasi main dulu si Vince Chong? Halo, kasi main dulu si Vince Chong. Ada dah kasi pesanan lah tadi, dia bilang, bah. Hai, apa khabar semua? Boleh bah kalakau? Very sorry to everyone watching Siontons. I was supposed to be on today, but I have last minute work online. Kena cari makan. So I promise I'll be on this show probably next week or the week after. So very, very sorry, kena cari makan. So keep watching Siontons, and yes, subscribe and share it with all your friends. These two women, they are awesome. Real Sabahan, orang Keningau, original Sabahan. Alright, peace. Bye-bye. Point sikau, Leo, anu, Vince. Tapi, guys, saya mau kasi tahu kamu orang, sebab kan, si Vince dia balik-balik tanya, "Bolehkah? Bolehkah datang?" Eh, confirm bah, begitu dia punya style. "Boleh bah kalau kau," lagi begitu kan? Ya, ya, boleh bah kalau kau. Tapi last minute dia call tadi, "Alah, mau cari makan bah, ada kelas mau buat online, dia dapat datang ini." Jadi, kita mau denda dulu si Vince ini, mau punish dia. Tapi sekarang nanti ini saya denda dah sekarang. Ya, ini dia punya denda lain di rumah. Itu lain. Kami tidak mau tahu denda macam mana itu. Jadi sekarang, kamu orang kasi tahu dulu, macam mana kita mau denda si Vince. Cuba kamu orang komen-komen dulu di comment box, kasi tahu apa punishment kita mau kasi si Vince. Okay? Maybe next week, maybe the following week, dia datang pigi show. So, bila si Vince ada di show nanti, kita mau denda dia. Tapi kamu orang brainstorming dulu. Kamu orang fikir-fikir dulu apa denda kamu orang mau dia buat, okay? Make sure dia mencabar, okay? Bukan mencabar keimanan dia, mencabar physical, mental dia saja, okay? Okay? So, komen-komen dulu. Suruh dia belajar Dusun kah, suruh dia kasi bercakap, suruh dia nyanyi satu lagu Dusun, kasi yang full lagu, saya suruh dia belajar, belum lagi dia belajar sampai sekarang. Ataupun suruh dia bercakap satu sentence Dusun. Saya pun, okey lah, memberos Dusun. Makan butot. Alah, sebelum pernah makan butot kah? Butot tu tiada, tu dia jalan-jalan, makan lagi. Kasi yang suruh dia nyanyi lagu tu original Sabahan. Eh, sudah dia nyanyi tu hari. Boleh jua lah kalau dia ingat lagi. Kamu orang cari lagu Dusun yang apa sikit, yang susah sikit. Yang ada maksud tersirat dia, yang dia janji dia mau kasi beli bini dia emas-emas kah begitu. Suruh dia nyanyi untuk si anu, bini dia. Yes. Kan begitu. Janji Tarang Bulan bilang. Ya, Janji Tarang Bulan. Okay, so kamu orang fikir-fikir dulu, apa punishment kita mau kasi si Vince nanti dia datang show. Ya. Nanti apa, kami tengoklah mana yang sesuai kita buat lah, okay? Okay? Ya. Okay. So, kami tidak mau fikir pasal punishment, itu kamu orang yang fikir. So, sekarang, balik kepada cerita Keningau, balik kampung, kan? Ya. Habis kami lama sudah tiada balik kampung. Actually, itu hari ada balik pi mengundi lah. Tapi sekarang ni pun tidak boleh pulang sudah lagi. Eh, saya sedih bah tidak boleh pulang. Ya, so Christmas mau, bulan depan Christmas sudah. Ya. So, kami cerita-cerita kampung kan, macam saya, kalau saya balik di Apin-Apin, bolehkah kita kasi tengok gambar Apin-Apin dulu? Mana tu yang jalan Apin-Apin tu? Itu jalan Apin-Apin. Tengok dulu. Kami punya technical support ni kan. Nah, okey. Jalan lurus. Nah, kau ada. Kalau kamu orang mau tahu, kamu orang sampai Keningau sudah kah belum? Kamu tengok jalan dia lurus saja begitu, kan? Okey, jalan Keningau. So, sini Apin-Apin, Jalan, kalau dari Tambunan lah, okey, Tambunan pi Keningau, jalan tetap sama lurus, tapi ada butak sikit sudah. Ya. Banyak pokok-pokok sudah ditabang. So, sampai saja dari Tambunan, Kampung Apin-Apin duluan. Di situlah kampung saya. Okey. Kalau di Apin-Apin, campur sikit Bingkur, campur sikit Binaung lah, okey. 80 peratus kan kira-kira saudara. Mana-mana kau pigi, dorang tidak kenal muka. Kalau orang Sabah begitu, orang tidak kenal muka, tapi dia tingu nama. Kalau kau punya nama ada si XXX punya nama di belakang kan, ya. "Oi, anak si anu." Ya, si anu pula bapak kau tu kan, ya, mama kau, dia bilang. Kena kenal automatic. Jadi kan, kau tahu kah, kalau kami di kampung kan, ya, kalau saya tidak tahu kalau Tons, tapi kalau family saya kan, kami ada family book, siap ada buku keluarga lagi, begini tabal. Atau? Dari generasi-generasi, dari atas-atas, tidak tahu kami punya moyang-moyang-moyang dari atas sampailah generasi selepas saya. Begini tabal itu buku family. Kadang-kadang pulang, kau beginilah. Kau buka, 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 tengok, eh, ada ex-boyfriend punya muka. Alamak, basah bubu pula. Nasib baik tidak terkawin, kalau tidak kena sogit lah kita ini. Nasib kau, saya lah. Saya lagi lah. Tidak, tapi nama mangkali mau tengok muka, habis lama sudah kan saya tidak di sana. Berapa? Buat 20 tahun? 21 tahun sudah tidak di sana. Jadi kadang-kadang kan orang yang dulu kecil-kecil yang sebelum saya pigi, sebelum saya keluar dari Keningau, kecil lagi. Sekali sekarang ada, saya pun tidak kenal sudah. Mungkin mama, bapa atau kakak kah apa, uncle, mangkali saya kenal lah. Tapi kalau saya balik, siok deh kalau saya tidak kenal, bukan saya bilang saya sombong, tapi kadang saya tidak kenal. Bisa jarang di kampung. Kalau di kampung pun satu tahun mungkin satu dua kali saja balik, tu pun sekejap, 1-2 minggu saja. Pun di rumah saja, paling-paling pi makan ngucap. Ya, itulah makanya kan di kampung kami ada family book supaya kau kenal siapa-siapa kau punya saudara, supaya kau tidak terjatuh cinta sama sepupu sendiri. Ya, okey. Saya tidak sempat lah, tidak sempat. Tapi sudah awal-awal so kena tendang keluar dari Keningau. Dia bilang, "Kau keluar dari sini supaya besar, luas pemandangan, jauh berjalan luas pemandangan," dia bilang. Jadi sampailah saya di sini. Ya, itulah. Jadi pernah kau anu, ada crush sama kau punya cousin sendiri? Aiso, beri. Nah, aiso. Aiso. Nah. Kamu orang kan, sebab family kita kan, confirm lah bah, semua di Sabah ni kan family terlampau besar. Ya. Jadi kamu orang pernah kah kalau pigi family reunion lah, bukan yang kecil-kecil punya reunion, yang besar punya reunion, gathering yang family besar-besar kan, yang bercampur, yang siap ada family color lagi. Kami pakai baju kuning, iya, kamu orang pakai baju oren begitu, supaya tidak terbercampur-campur kan. Apa kau punya family itu nama? Nama family? Ya. Eh, tidak boleh kasih tahu sini, nanti kena kenal. Saya kasih tahu saja, kami punya family punya color warna kuning. Oh, dorang pun ada itu. Tapi saya tiada mau mengaku jua lah. Tapi yang tu hari, yang dulu, 2-3 tahun lepas, dia punya color biru. Tapi saya tiada mau sebut lah, habis saya pun tidak mau mengaku saudara. Kenapa ada soto di belakang? Ai. Ngocap. Ada ngocap. Aiya, bikin lapar. Ni mana mau cari ni? Siapa tinggal di KL? Kasih tahu dulu, mana yang ngocap sesadap yang di kampung punya? Kasih tahu, kami mau pigi cari. Eh, girl, kau jangan kasih pacar saya, girl. Diam-diam. Tidak mau mention. Kelsey, family tree untuk Aki Gong. Ada itu. Nah, kamu orang tahu sudah siapa family dia. Tidak kan mau. Jadi, siapa-siapa tu yang ex-ex si Fiona kan, yang kenal-kenal tu nama family kan, kamu cek-cek dulu itu family book kan, tengok mana tahu cousin kedua kah, cousin ketiga kah. Ya. Ya, kalau saya, saya tidak bersalah. Saya kasih salah itu family tree, terlampau besar. Habis sekarang pun kan, kamu orang tengok ah. Yang senang kenal-kenal, kalau ba-cousin sebelah bapa, ya, habis ada tu nama keluarga kan. Ya, ya, betul. Kalau ba-cousin sebelah mama, macam mana kau mau kenal? Habis belain nama bapa sudah. Lagi-lagi sekarang ini zaman moden, nama pun semua nama famous, nama glamour. Kau bayangkan ah, di Facebook ada lah konon ni nama apa? Nama dia Peter Mok begitu. Jadi dia pigi lah konon, "Hi bebe, hi olumis." Jadi kau pun berbunga-bunga lah hati. Jadi cita-cita, cita-cita. Terus macam orang putih bilang, butterfly in my stomach. Begitu ada kupu-kupu, tidak tahu kau lapar kah atau kau jatuh cinta ini. Jadi, bila sudah hati terkenan kan, ini soalan confirm punya ni. Apa gia nama sebenar kau ni? Nama yang dalam IC. Jadi, bila sudah sampai tahap begitu, tahap mau tanya nama penuh kan? Jadi, si Peter Mok bilang, mula-mula dia kasih kenal diri, saya Peter Mok begitu. Jadi, dia salah, oh, nama penuh saya si Peter Moginum Kunsikang. Dia bilang, hah? Kunsikang? Kunsikang family yang di Upin-Ipin gitu? Iya. Astaga, cousin bah pula kita ini. Matilah, matilah, kena sogit, kena sogit, kena sogit lah. Kalau kamu Nasib orang, ya, nasib tiada apa-apa juga lah. Itu cerita dongeng. Kalau bilang cerita real life, saya tidak bersalah, saya tidak tahu, okey? Ya. Kasih salah itu family, terlalu besar. Jadi, cerita pasal sogit kan, kalau bagian bingkur, kalau lah kan, yang cousin-cousin kan dia tetap yang, "No mommy, no daddy, saya mau kawin juga sama saya punya boyfriend. Pedulilah cousin-cousin." Macam mana kamu orang selalu sogit dorang? Siapa yang tidak tahu? Kamu orang tahu apa sogit? Kawan-kawan yang di KL, kalau tidak tahu apa itu sogit, dia sogit macam maksudnya denda lah, bayar denda begitu. Dia macam adat kampung di Sabah lah. Dia tradisi tu. Tradisi lah begitu, ya. So, macam tu lah. Habis kalau di, ui, sorry, Ama. Kalau di Sabah. Wait, saya test dulu kau. Apa? Satu campur dua berapa? Tiga. Ah, salah. Jadi, dia bangun dan jawapan dia. Satu tambah dua. Satu campur dua, satu set. Aduh. Hah? Kamu orang dengar kah tu soalan si Tons tadi? Dia tanya saya, satu campur dua berapa? Tiga lah kan? Tapi dia bilang satu set. Kenapa satu set? Cuba kau kasih explain dulu, kenapa satu set? Habis di Sabah kan, kalau di Sabah ni, saya rasa di Sabah, di sini adakah itu? Saya rasa di Sabah saja lah. Kalau satu set maksudnya tiga tin minuman, no. Tiga tin bio. Beer kah, apa, ya. Beer itu yang sana itu, harimau sana bawah pokok kelapa tu. So, kalau tiga, maksudnya tiga tin, maksudnya satu set. Kamu orang tahu kah itu harimau di bawah pokok jantina dia apa? Lelaki kah perempuan? Eh, bukan, betina kah jantan? Ha. Okey, apa ada orang bilang ni? Okey, ya. Anyway. Okey, kalau kamu orang tahu jantina dia, kasih tahu, okey? Ya. Okey. Sogit na. Ngicap, ngicap. Tu nak ngicap dulu. Ada ngicap di Puchong. Oh, mau try ni. Mana mau try besok? Boleh, boleh cakap, boleh cakap. Tapi kan kalau mau makan ngicap ni kan mau time-time kogutan bah, baru syok, baru sedap kan? Bah, mana sudah itu anu itu? Mana sudah itu satu campur dua tu? Kalau kau mau yang itu ngicap yang dia punya flavor begitu kan, kau mau time kogutan, kau pergi makan, kamu orang tahu apa tu kogutan? Yang tidak tahu kogutan, apa kogutan tu, babe? Kogutan, hangover. Ah, hangover. Okey. Kalau lepas pergi maginum-maginum, besok dia bangun, "Aduh, sakit kepala aku." Ya. Kogutan sudah. Pergi makan ngicap, baru ada dia punya flavor. Ya. Anyway, apa lagi yang tadi tu yang suruh si Vince punya itu kan? Apa dia punya? Makan butot dia bilang, punishment si Vince. Okey, sekarang lah kami tengok tu. Adakah butot jual sini? Saya tidak tahu. Adakah? Tidak tahu. Siapa di KL tu ada butot kah jual sini? Kasih tahu dulu. Ada butot. Okey, Natasha, sogit. Nah, siapa tu ada pengalaman jatuh cinta sama saya? Saya tidak tahu siapa itu. Siapa yang pernah jatuh cinta sama saudara tu? Astaga, kamu orang ini nakal loh kamu kan. Kalau ini kan? Saya bilang saya tidak bersalah. Saya tidak tahu. Tapi kamu orang tahu, kalau di Sabah kan ada banyak bangsa kan, ada Murut, ada Dusun, ada apa lagi? Ada apa? Apa, Murut, Dusun, Kadazan, ada, tolong bahasa sini. Apa lagi? Dia masih versi satu orang. Ada apa lagi? Rungus. Ada Rungus. Apa lagi? Setiap satu bangsa ni kan, etnik kan, dia punya cara sogit lain tau. Ya. Saya tidak tahu lah kalau sekarang macam mana. Tapi kalau dulu-dulu, mami saya selalu cakap, dia selalu kasih tahu saya punya abang-abang, "Jangan kamu orang kawin perempuan Murut kalau kamu orang tiada duit." So, saya berfikir, kenapa mami? Habis perempuan Murut kalau kena kawin, dia punya, apa, berian dia, oh, bukan sogit, berian dia dikira tiang. Oh, kira tiang. Itu bukan penampang lah itu, Kadazan. Penampang kah? Ya, kira tiang pun ni. Bukan penampang buat 50 ribu kah? Tidak, ada kira tiang. Satu tiang 10 ribu. Ya. Begitulah tu. Either Murut atau penampang lah. Kalau kau Unduk Ngadau, bah, kau siap-siap lah. Ya, kalau kamu orang tidak saving, janganlah bermimpi di siang hari. Cari duit dulu. Habis, mahal gitu. Tapi kalau yang pasal sogit-sogit ni kan, baru saya teringat. Ada apa satu. Dulu, mami saya selalu cerita. Ya. Saya punya, ada satu uncle lah kan, dia terbercinta lah sama saudara sendiri. Bukan saya, jangan tengok saya begitu. Uncle sia, okay? Dia terbercinta sama saudara. Jadi kan, mau kawin. Mati-mati mau kawin sudah ni. Tidak mau berpisah. Karena suruh berpisah pun tidak boleh. Itu nenek pun yang, "Aduh, kamu orang saudara apa ini?" Tidak mau juga. Jadi, kita punya odu-odu, aki-aki ni, mama bapa kita ni kan nakal juga dorang ini. Dorang punya cara sogit ni kan bertabiat. Dia bilang, "Okey lah, kamu orang mau kawin, kamu orang keras kepala, tidak mau kasih apa, break ini apa, relationship. Kau pergi cari tujuh tajau yang berlainan saiz gitu." Begitu gitu. Kamu orang pernah dengar ke ni cerita ni? Tujuh tajau berlainan saiz, lepas tu pergi cari sungai, tujuh sungai yang tidak berkaitan. So, let's say lah, kalau saya di Apin-Apin kan, mana saya mau cari tujuh sungai yang air dia tidak berkaitan? Sana-sana juga air dia berpusing tu kan. Jadi, kau mau cari tujuh sungai yang air dia tidak, anu, apa, mengalir yang sama. Tempat sama. Ya, tempat yang sama. Kau mau pergi tanam itu tajau satu-satu sana. Jadi, kalau kau tinggal di Apin-Apin, situ-situ sia kampung kau, situ-situ sia sungai kau. Mana kau mau cari tujuh sungai? Kan saya bilang, bertabiat bah gaya dorang ini. Kalau tidak mau kasih kawin, cakap saja ini, bayarlah, kawinlah kamu orang. Tapi ni lah sogit kau. Bikin panas. Kan? Nah, tu dia bilang, kalau Murut, berian sampai mati. Ya, saya pernah dengar juga tu. Nah, kalau yang setengah tiang. Ni, tu mami saya tu. Nah, Mi, kalau setengah tiang, separuh harga lah mengkali. Ya, separuh harga lah tu kalau yang setengah tiang itu. Ya. Oh, kita, okey, di Sabah ada 32 etnik. Kalau kau suruh kami kasih apa, kasih nama itu etnik, alah, fail juga lah saya begini ni. Yang saya tahu Dusun, Murut, Kadazan, Rungus, Bajau, Bajau kah? Eh, bukan. Bajau pun ya, tapi banyak lagi tu. Lun Dayeh. Lun Dayeh pun ada. Lun Dayeh kah? Lun Dayeh. Baru enam. Tolong dulu yang lain. Siapa yang tahu, kasih taruh dulu di komen sana. Saya pun tidak tahu. Kau tahu? Okey. Ya, jadi begitulah cerita dia tu. Kalau yang ada experience terkawin cousin kan, tapi saya tidak tahu lah, cousin kedua memang tidak boleh. Habis kira macam adik-beradik. Cousin ketiga boleh kah? Tidak tahu. Kalau kamu orang punya adat, cousin keberapa yang baru boleh kena kasih kawin? Yang sogit dia tidak terlampau mahal lah, yang tidak terlampau bertabiat lah sogit dia. Mau pergi cari sungai lah, cari tajau lah, kan? Saya tidak tahu. Kalau silap saya, cousin mengkali tiga, empat, boleh sudah mengkali. Saya pun tidak tahu. Ya. Kami tanya saja, bukan kami mau pergi kawin cousin kami lepas ni. Tidaklah. Saya pun sudah kawin, anak pun dua sudah cukup lah. Tua sudah saya ni. Ya. Mana tahu tidak laku sudah. Ada anak-anak muda yang sedang menonton, dorang pun mau tahu. Ya, mau tahu juga, share information lah, dia bilang. Boleh kah tidak saya kawin saya punya boyfriend ni? Ya, mana tahu kali tengok-tengok nah saudara nah habis. Ya. Jadi, kalau kamu orang mau tahu, boyfriend kamu orang, girlfriend kamu orang ada kaitan saudara kah tidak, pergi tengok itu family book. Okey? Kalau kawan-kawan yang di KL kan, saya tidak pastilah. Dorang ada family book kah tiada? Eh, tapi dia bilang tu yang Murut berian sampai mati itu macam tiada sudah, betul kah? Tidak tahu lah. Tapi kalau ya, share lah. Orang yang mungkin kalau, you know, kamu punya bangsa sendiri mungkin kamu tahu lah. Habis cuba mungkin yang masih di kampung-kampung mangkali kan, mungkin masih lagi kan. Ya. Sebab kebanyakan yang di kampung-kampung, diorang masih pelihara itu tradisi, iaitu adat. Masih lagi tu. Ya. Si Chel Ameng, cuba kasih explain dulu apa itu lundus. Nah, cuba tunjuk dulu, demo sikit. Lundus dia begini. Air saja ni, air ada limau, air limau. Begini. Cousin siapa ni? Ya, lundus begini. Aramai ti. Begitu. Saya punya habis sudah. Ya. Aramai ti dulu. Terus dia lundus lah. Tapi tidak boleh lundus. Nanti saya mau pergi tandas. Kalau lundus, lundus tu terus kau kasih habis satu kali. Hai, apa khabar semua? Ya, itu kalau Tembirang jadi ni. Kau ni, Camin. Kau tahu tu apa tu lundus? Bulat sekali. Tidak, dia tahu. Dia mau test kau. Kau tahu lagi ke tidak? Hai, mestilah. Ni apa dia orang bilang ni? Kalau cousin satu darah, nda boleh. Macam gitu. Oh, jadi kalau lain darah boleh lah? Kalau lain darah masih cousin gitu. Eh, boleh lain-lain. Saya macam saya sama anak saya. Saya darah O, anak saya dua orang, dua-dua A ikut bapa. Okay, ini solution kamu orang ah. Kalau yang ada girlfriend boyfriend yang bersaudara, darling, kita pigi hospital besok, pigi cek darah dulu. Sama kah tidak jenis darah kita? Ya, kalau tidak sama, boleh kawin. Prevent mangkali kalau anu betul, takut apa itu, apa genetik punya ni kalau ada anak apa. Yalah, begitulah betul. So, yang kasihannya anak-anak kamu orang lah. Ya, begitulah cerita dia tu. Okay, so, tadi kita gurau-gurau saja, okay? Ya. Gurau-gurau, garu-garu, begitulah. One go. Ya, one go. Nah, nanti tengok. Kita balik kampung, kita one go lah sama-sama, okay? Lundus dia bilang, dia mau tu nanti bikin kegutan besok. Mana minum pelan-pelan, dia bilang kalau aus, jangan lundus terus. Okay, pelan-pelan, dia bilang. Jadi tadi kita cerita pasal jatuh cinta lagi sama cousin sendiri, okay? Kamu orang yang siapa yang ada experience begitu, kasih share dulu. Kamu orang type dulu di comment box, kasih share kami kamu orang punya cerita. Kalau yang berjaya kawin, kasih tahu macam mana kamu orang kawin. Okay? Kalau yang sudah putus cinta tu, apa boleh buat lah. Ya, tiada jodoh lah, dia bilang tu. Tiada jodoh lah itu, begitu kan. Okay? So, begitulah itu. Jadi, sekarang ni, itu hari, apa itu, saya tanya si Tons bah ni itu hari. Habis time kami, apa kan, plan-plan mau buat ini, apa, ini mau gi boros-boros, okay. Saya tanya si Tons, "Tons, kenapa kau di KL ni?" Lepas tu apa kau cakap tu? Hah? Kenapa kau di KL? Cari makan. Cari makan. Tapi si Tons bilang tu hari dia rasa saya. Dia bilang, "Saya di KL." Bukan di KL. "Saya kena antar pigi Penang dulu," dia bilang. Ya. Pergi study. Terus saya bilang dia. Jadi lepas tadi, apa itu, lepas graduate terus kau pigi KL lah? Tidak. Kenapa tidak? Bah, graduate tidak pun habis, tapi saya sambung di KL lah. Lepas tu, bisa tidak ngam itu course yang dorang kasih. Nggak mati-mati saya bikin pun, saya rasa saya tidak boleh buat. Jadi, tiapalah saya bilang saya berhenti, saya datang KL, saya sambung di KL. Apa dia kau belajar di Penang tu? Sains fizik. Oi, seh. Apa konon kau mau jadi lepas tu? Jadi inilah, saintis. Jadi apa kau jadi sekarang? Jadi orang tu sekarang lah. Hey. Do what you love, people. Do what you love. Hah? Hah? Kejap. Apa dia? Tajau. Ya, Tajau. Okay. First time kan, kami, sebab kalau kawan-kawan yang di KL kan, kami orang Sabah ni sampai di KL kan, lucu bah, banyak saja dia punya cerita yang kau tidak tahu kau bikin ketawa kah, bikin menangis. Kadang-kadang mau menangis juga. Tapi sebab terlalu lucu kan, kau ketawa. First time kau pigi KL, cuba kau kasih tahu dulu macam mana. First time saya datang KL lah. Ayah, lama sudah tu. Kalau saya dulu, kau? Dulu saya first time lah kan. Aduh, lama sudah lah. Saya sampai sini, saya mami saya suruh jadi jururawat bah. Okay, jadi nurse lah. Ya, jadi nurse lah konon. Tapi lepas tu, sekali tengok-tengok, kami kena tipu tu college. Kurang asam betul. Kena buyuk lah, itu college membuyuk. Jadi lepas tu, kami lari lah, lari dari tu college kan. Lepas tu saya dapat kerja lah. And then saya kena sponsor pigi belajar apa, part time. Jadi bila sudah saya masuk college kan, orang tanya lah, "Ih, Tiffany, awak dari mana?" Begitu. Jadi saya mau blend in. Yang saya pun, kalau saya cakap Sabah, macam lain-lain kan, orang tidak faham. Jadi saya pun mau blend in lah, konon mau trip-trip lah, konon bahasa Semenanjung. Terus saya begini, "Saya dari Sabah." Dari Sabah. Terus dia bilang kan, "Hah? Sabah? Sabah tu mana?" Ya, Sabah tu mana, guys? Cuba kamu orang kasih tahu dulu. Sabah tu mana? Sabah saya tahu. Sabah. Terlinggung juga kan, terlampau mau bertrip-trip juga. Saya, saya, saya. Sabah pun tersabah. Itulah. Kadang-kadang kalau bercerita-cerita kan, bercerita-cerita yang, "Ih, awak dah makan ke?" "Tak, tak, tak, tak. Saya baru je balik dari restoran sana tu." Lepas tu mau cakap lah konon, boleh tumpang lalu, tapi yang, "Saya baru je balik dari makan kedai sana tu. Saya limpas dulu." Kalau di KL, tidak kena tahu apa itu limpas. Limpas. Lipas tahu. Lipas ya, ya, limpas. Lipas tahu. Limpas tidak tahu. Dorang pun, "Apa limpas ni?" Jadi at last saya give up lah. Saya give up, saya bilang, "Bah, okey lah, tidak payah lagi sudah kita mau bersemenanjung, semenanjung." Saya berspeaking sajalah. Aduh, penat ya kamu orang, kamu orang tahu kah? Ya, kalau kami dulu, time dulu saya masih kerja sama ni lagi di airlines. Kami paling tidak suka tu kalau orang yang tembirang, yang baru macam berapa bulan datang dari Sabah kan, jumpa orang Sabah pun tidak boleh bercakap Sabah. Pantang betul kami ni kalau yang, hello, saya sudah lama di KL. I still remember my roots. Kalau saya jumpa orang Sabah tu, automatically, terus keluar. Itu gaya kalau mau kira main jauh-jauh. Ya, cakap orang Sabah tiba-tiba, "Eh, I tak tahu lah." Oh, tampar, kama kau baru sini berapa bulan sudah tembirang bilang, "I tak tahu lah." Jangan kau bilang bulan. Dulu saya ada satu orang kawan. Saya tidak tahu lah kenapa dia ni. Dia satu minggu tidak jumpa. Jadi dia bilang kan, "Oh, tak ada. Baby baru je balik dari KL." Kami bilang, "Hah, baru balik dari KL?" Itu time kan, saya baru 16 tahun. Belum lagi pernah pergi KL lah. Jadi saya ingat kan, oh, kalau satu minggu kau pergi KL, terus kau lupa saya cakap Sabah. Jadi kau berspeaking Semenanjung sudah, habis dia kan yang begini, "Kara, Kara, baby nak air." Tampar. Nak air? Air apa? Apa? Ayo. Apa tu air? Air. Dia mau minum air, dia mau minta air. "Baby nak air," dia bilang. Saya pun tak faham apa tu air. Jadi, oh, sekejap. Tadi kita cerita pasal tajau. Nah, tu. Inilah mungkin rupa-rupa itu tajau yang kita punya orang tua bertabiat betul mau suruh cari. Kan? Kalau tidak mau kasih kawin itu anak, cakap saja jangan, tidak mau. Tapi yang mau suruh-suruh cari tajau, mana mau cari ni tajau ni? Siapa yang masih ada ini tajau di rumah? Atau yang pernah nampak ini tajau? Cuba kasih tahu dulu. Tahulah. Mana mau cari tajau begini, ada lagi kah ini? Tidak tahu. Cuba kasih tahu. Siapa yang masih ada ini tajau atau pernah nampak ini tajau atau pernah cari ini tajau untuk tujuan kawin? Kasih tahu dulu. Ha, kalau kamu orang masih ada ni tajau, kasih gambar. Kamu orang kita share-share dulu di apa, Ontons punya page, okey? Ya. Cantik juga dia ni. Kalau jual mahal juga ni kan? Mahal tu. Boleh bikin jual, antik. Kasih bikin beli berian, beli berian, bayar berian, ya, begitu. Mahal tu. Tajau apa tu? Tapai ke tu? Tidak tahu. Bukanlah, mana boleh masuk tapai tu. Punya basar tu kalau kau minum tapai sampai satu bulan pun tidak habis. Ada tapai yang besar begini. Eh, begini tu. Boleh muat kau lah di dalam. Siapa yang terlampau rangka mau minum tapai tu kan, kau boleh terjun, kau boleh berenang-berenang ada kan? Dalam. Ada kan yang tajau begini besar, kadang-kadang orang kawin ada kan, tajau begini besar. Siontons tahu sebab dia apa? Sebab dia kaki logop. Tidak. Time yang abang saya kawin, saya ingat lagi ada begini, begitu besar yang beginilah, besar tu tajau. Ha, ada. Banyak tajau tu di museum. Nantilah kami pergi museum tu cari. Itu di museum tu bikin takut tu, bukan yang ada yang bekas anu kah itu bikin kubur orang? Yang di museum kan? Nah, Grace. Kau ini dari pergi minum tapai terus pergi kubur orang. Iya, di museum. Pelik cerita kau ni, babe. Saya pergi tangkap harimau dulu lah. Mana sudah tu air saya habis sudah. Macam mana ni? Eh, kamu orang sudah kasih tahu kata jawapan itu? Itu harimau di bawah pokok, betina kah jantan? Siapa yang tahu itu? Mana sudah kamu orang ini? Kasih tahu dulu, betina kah, betina. Kalau kamu orang dapat kasih jawapan yang betul, minggu depan kita minum tapai sambil kita mau gi boros-boros. Okey, okey. Tumpung. Ada cousin saya bilang dia jual. Mana? Nun. Ya. Nanti saya telepon kau ah, beli tu tumpung. Mari kita tengok dulu, okey? Mari kita buat analisis, okey? Cukup-cukup itu analisis di Facebook pasal politik. Ini malam kita analisis dulu. Harimau bawah pokok betina kah jantan? Cuba. Nah, cuba. Boleh kasih tengok ke tu? Mana sudah itu? Ya. Mana satu? Sama kan? Kalau kita bercerita pasal ini harimau bawah pokok kan pandai begini ya. Pandai begini. Tengok dulu. Ada. Dia bilang betina. Mana kau tahu betina? Macam mana kau tahu betina? Tidak, saya bilang, kalau kita cerita pasal harimau bawah pokok, pandai begini. Jadi kalau begini? Kalau begini apa maksud itu? Apa maksud itu? Kalau begini? Aus. Habis sudah air saya. Kan yang bahaya dia kalau di kampung kan, guys. Saya minum air dulu lah. Di kampung kan, kita punya kawan-kawan, kita punya saudara-saudara ni kan, dorang macam ada practice black magic bah. Kamu orang tahu kah? Macam ada practice ini, macam dorang pandai memukau, pandai pukau. Habis begini saja dorang. Dorang signal dari jauh begini. Oi. Pandai begini, begini. Oi. Terus kau pun yang, "Ayah, saya pun." Lepas tu sudah kena begini, sekali kau buka mata, di kadai sudah begini lundus-lundus. Kan? Inilah bahaya dia ni kalau di kampung ini. Senang kena pukau sekejap saja. Kau begini saja, sekali tengok di kadai sudah begini sudah. Lundus sampai pukul 4 pagi. Ya, kenapa itu betina? Kamu bilang betina. Kenapa kamu bilang itu tiger betina? Cerita dulu kenapa? Si nampak nenen. Nampak nenen dia. Mana? Ya, kasih tahu dulu. Mana nenen dia? Boleh zoom in ke ni? Sebab hari-hari mau. Takkan perempuan saja hari-hari mau. Ha? Lelaki pun hari-hari mau, okey? Cuba boleh zoom in kah? Mana sudah itu? Mana tu gambar tu harimau tu? Mau tengok itu apa? Mana? Kita zoom in dulu. Zoom in dulu mana? Nampak nenen meh? Touch screen ini, touch screen. Tidak boleh kau punya. Ya. Mau tengok mana nenen dia? Ada orang bilang ada nenen. Mana sudah tu? Sini kah? Ngam kah tu? Kejap. Si Daryl bilang, bersiul dulu mah. Kau ini kasihan betul, tidak pandai bersiul. Saya tidak boleh. Angin saja keluar. Ada sikit. Nah, kau ini mau belajar ni. Okey, bersiul Daryl siul lah. Sionton saya boleh siul, saya tidak boleh. Jantan itu, tapi jantan itu harimau tu. Tapi jantan itu harimau tu. Jantan harimau. Jantan itu harimau ataupun harimau itu jantan. Harimau itu jantan atau jantan itu harimau? Kalau dia bersandar, jantan itu. Kalau betina, dia di belakang pokok tu sebab dia malu-malu. Ya kan, eh? Dia di depan pokok itu. Si mana? Si mana itu? Mana? Mana, mana? Cuba kasih ni. Tiada nampak nenen dia tu. Mana? Dia tidak malu-malu. Hinanggana ni nenen tu. Tidak. Eh, bukan. Hinanggana ni nenen ada harimau. Nenen kau? Bukan nenen kau. Saya bilang tu harimau. Eh, saya pun harimau juga ini. Oh. Kalau marah, ha, bukan main lagi. Saya kalau perempuan marah macam harimau. Zit. Tapi ini harimau dia tidak bertepuk, dia tidak malu-malu. Jadi jantan itu kan? Ya. Jantan itu. Sebab kalau perempuan marah macam harimau. Harimau tara takut hari harimau, banyak tak. Harimau tara takut hari harimau. Ken Canon, harimau tara takut, hari harimau banyak takut. Kau ada experience kan yang hari harimau ini? Kasihan dia ini, bini dari Keningau. Patutlah. Jadi hari-hari kau minum Tiger lah ini kan, Ken? Sebab kasihan. Sebab binimu sana kampung. Kasihan konon. Sebab kalau perempuan marah macam harimau. Ya, betul segala. Kalau perempuan marah kan, perempuan kan banyak hormon, bah. Kan lain, kalau time period lain lagi hormon dia. Nanti bila dia, apa ni, dapat present, lain sudah hormon dia. Bertukar-tukar. Jadi kadang-kadang pandai jadi harimau, kadang-kadang pandai jadi singa, kadang-kadang pandai jadi kucing. Miau, begitu. Tengoklah mood macam mana. Tu, kan? Tu harimau pakai eyeliner. Ada eyeliner dia kah? Ada eyeliner. Tengok kau. Nah, ada. Kau lihat ni harimau ni. Hei, bongok kamu orang ini kan. Aduh. Nakal betul. Nanti minggu depan kita tengok singa lah kalau ada. Apa kalau apa, stout, apa dia punya logo? Kalau stout, stout logo apa? Macam mana logo dia? Kalau stout, macam mana logo dia? Tolong dulu, stout. Macam mana sudah itu? Itu Guinness, ya. Kita ada berapa jenis stout? Guinness stout ada, apa lagi tu yang satu stout-stout tu? Ini apa ini? Hop. Don't keep hopping on it, okay? Aduh. Is that hop? Is it? Jangan hop. Ya, kejap guys, kejap, kejap. Kita tengok stout macam mana dia punya rupa. Tengok ini betina kah atau jantan ini? Kalau ada jantina lah. Kita tengok dulu. Oh, ini anu ni. Ini kopi ais ada apa ini? Ada krim-krim. Sedap ini kalau minum ni. Ya, lepas tu kalau kau sudah minum ini stout kan, terus pandai main instrumen. Wah. Begitu. Kering, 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 kering. Eh, don't keep hopping on it. Yalah itu. Okey. Cuba tengok betul-betul antara tu kaki. Dexter, apa yang kami mau tengok antara tu kaki? Apa antara kaki dia? Tidak nampak kaki. Cuba fokus. Fokus. Nah, nah, nah. Okey, ada stout sini. Nah, dia itu tiger tadi. Mana itu kaki dia, dia bilang? Tengok kaki, kaki tiger antara tu kaki, in between tu kaki. Ya. Cuba kita balik pergi itu apa? Itu tiger. Mana tiger, tiger, mana itu tiger tadi? Tengok. Antara tu kaki. Between, in between. Tidak nampak tu. Tengok cara itu harimau kan, dia macam apa ini, feminine sikit kan? Dia macam perempuan yang begitu. Apa di antara tu kaki? Tidak nampak apa-apa itu. Banyak hormon, banyak mood. Logo. Logo? Mana logo dia? Banyak hormon perempuan, banyak mood. Hormon mana yang paling bahaya? Cuba ontons sekalian, cuba kamu orang keluar dulu. Kasih tahu dulu ini apa? Ini alo-alo, ayo-yo, ayo-yo kita ini. Hormon-hormon yang paling banyak, hormon mana yang paling bahaya kalau perempuan? Ontons, ontons, keluarlah anda-anda sekalian. Nah kan, tiada telur. Tiada telur. So, itulah itu. Ya, begitulah itu. Bah, okeylah. 1 jam kita cerita ni. Bah, okeylah. Kita sudah, okey, sudah tu cerita-cerita pasal itu tiger beer. Kalau yang tidak puas hati juga, mau tahu juga sama ada tu jantan kah, betina kah, kamu orang pergi cek lah sekarang, ah. Okey. So, hari ini, habis sekarang ni first time Si Ontons show kan. So, ini malam kita ice breaking saja bah. Kita sesi suai kenal dulu kan. Kita mau kasih biasa-biasa diri dulu lah. Kita berkawan-kawan dulu lah kan. Okey, lepas tu kita share-share tips lah. Kalau yang jatuh cinta sama sepupu sendiri tu, macam mana kamu orang mau bikin. Siapa yang ada experience, pengalaman tu, kasih share dulu untuk anak-anak muda yang menengok ni. Dorang mau tahu ini. Sebab saya kasih confirm kamu orang mesti ada satu atau dua yang sedang tengok ni bercinta sama cousin sendiri. Bukan saya, saya tidak. Saya anu sudah. Retire sudah. Okay. So, ini malam kita santai-santai, chit-chat begini saja, okay? Sebab kenapa juga? Sebab dia punya salvo pun membuyuk. Kena buyuk betul kami ni malam. Dia tidak mau datang. Habis tidaklah. Actually, dia ada kerja lah kan. Sebab, sibuk. Ya, mau cari makan lah. Okay. Mau cari makan. So, sebelum kita habis ini show, saya ada surprise bah. Okay. Saya ada surprise untuk si Onton. Apa surprise ni? Sepatutnya untuk si Onton sama si Vince, tapi sebab si Vince ini hari tiada. So, untuk si Ontons lah. Okay. Sebab si Ontons bilang, dia tidak pernah makan bosou. Jadi ini malam, untuk membuktikan dia anak Sabah, anak orang Bingkor, kita kasih makan dia bosou. Mari bawa sini dulu. Mana itu bosou sia? Oh no. Nah, okey, kita ada Linopot. Okey, ini Linopot fresh ni ya. Okey. Siapa yang di KL yang mau makan Linopot, yang mau makan bosou, kamu orang cari si apa? Sis Jane. Saya beli dari dia. Kalau kamu orang mau tahu mana, nanti sekarang kamu apa? Sekejap, saya beli tandas dulu. Eh, tidak boleh. Jangan balik. Tidak boleh, tidak boleh, tidak boleh. Stay dulu. Okey, ini Linopot. Okey. Saya pun first time ini saya nampak Linopot begini ni. Ada nasi saja begitu. Linopot tu nasi. Ada nasi dalam daun. Jadi macam banana leaf rice lah tu, nasi daun pisang. Ya, tapi ini bukan daun pisang. Saya buka kasih kau Tons, okey? Saya kasih lari dulu ni nah. Okey. Saya tidak pernah makan ini. Kawan-kawan yang di KL, okey, mau kasih cerita, okey. Ini adalah antara satu makanan tradisi orang Sabah, orang Borneo, okey. Kita ada beberapa jenis boso, ada boso bakas, ada boso, apa lagi? Boso ikan. Ya. Ini boso mixed vegetables, okey. Boso means fermented vegetables. So, ini sayur saja? Sayur sajalah. Saya tidaklah bah juga saya jahat bah, Tons. I love you juga. Jadi saya kasih kau yang senang-senang saja. Ah, nasib baik bukan daging atau ikan. Ih. Tapi sebenarnya saya pun tidak pernah makan boso. Okey, so kita kasih tengok dulu. Okey, alamak. Macam mana kau buka itu? Woo! Woo! Oh. Ya. Woo! Okey. Nah, kasih tengok kamu orang. Okey, ini boso. Okey, dia boso vegetables. Dia macam ada lada putih. Ni, saya betul-betul mau pergi tandas ni, sekejap. Jangan dulu, tidak boleh. Mau habis sudah. Mau habis sudah. Okey, dia ada lada putih, dia macam ada terung ke tu, terung. Eh, terung ke tu? Nangka, sup nangka dalam. Okey. So, untuk membuktikan si Ontons ini memang anak orang Sabah, dia mesti mau ada pengalaman makan boso. Okey? Huh, guys, saya kasih tahu kamu orang. Dia punya wangi, oh, do, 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 doi. Boleh tahan wangi dia ni. Oh my God. Saya takut. Okey, cukup lah tu, cukup lah. Sekejap, saya kasih kuah-kuah dia dulu. No. Mana kuah-kuah dia ni? Ada kuah ke ni? Ah, tiada sudu kah dia kasih? Tiada, dia kasih kuah garpu saja. Kita punya technical support ni kan. Mana sudah? Nah, okey. Saya takut. So, inilah dia linopot, apa ini? Boso mixed veggie. Si anu Ken bilang tapun-tapun, Mas Mila bilang anggap saja makan kimchi. Nah, anggap saja makan kimchi, okey? Oh, no. Eh, kau pun makan. Mana saya boleh seturang? Eh, kita boleh. Kita sama-sama. Habis ini surprise for you. Tidak, kita sama-sama lah. Kau pun belum pernah makan kan? Bah, satu kali. Cepat. Oh. No. Sa kenyang sudah, bah. Tidak, cepat. Kau pun makan. Dia punya bau, saya kasih tahu kamu orang. Hui. Kalau yang suka tahan kantut tu kan, kamu orang tahu ini bau dia macam mana. Ini ya, kalau terberak berapa hari punya bau. Eh, tapi beginilah tu cerita dia. Makanan yang tidak wangi seberapa kan, dia selalu sedap bah kan? Okey, anggap saja makan kimchi. Kau, okey? Okey. So, kita ampai sini. Alright, ini boso mixed veggie. Okey, Tons. Come on, Tons. Saya mau balik, saya mau gugu galas. Makan dulu, okey? Ini sebab si Ontons belum makan dinner. Kamu jangan kasih ketawa saya. Sedap bah itu. Sudah sampai hati oh makan. Good luck, dia bilang si Grace. Okey. Nanti kau, Grace. Kau tolong saya makan dulu. Boleh tu. Okey. Come on, Fiona. Come on. You can do it. You can do it. Tidak boleh makan tu nasi saja. Mau itu juga tu. Ya, ya, ya. Saya makan dulu. Ni nangka. Sup nangka dia bilang, tapi tidak sup lah. Saya suka sup nangka. Tapi kalau Apa nangka-nangka ni? Apa itu nangka? Nangka, tapi nangka. Kalau orang baginum kan, sana paginuman, dia bilang, "Sup nangka." Tu si Kenon tu, dia tahu itu. Kan, Non? Sup nangka. Okay, come on, Fi. Kau jangan sup hidung, lepas ni kau makan. Come on, you can do it. You can do it. Come on, Fi. Ish. Alah, Zo. Nah, tapun-tapun kamu orang ah. Mana boleh kicik tu yang besar. Sikit-sikit lah bah dulu. Nanti kalau tidak boleh masuk. Okay. Saya makan ni. Boleh bah ni. Baca doa dulu, baca doa dulu. Baca doa dulu. Semoga Tuhan lindungi. Okay. Cuba. Aku makan. Kau sekarang makan. Cepat. Kau tidak sesuap, kau tu yang basah. Kau makan. Cuba kasih describe dulu apa dia punya apa rasanya, dia punya feeling. Okay, buat macam apa, food review. So, beginilah. Sesuap dulu kau, nanti kau tahu apa yang saya cakap. Saya makan sendiri. Sikit saja nah, buka mulut. Banyak itu, kau punya kecil saja tadi. Sama itu nah, cepat. Kasih satu lada putih dulu. Lada putih dulu. Ya, ni ada tu lada putih dulu. Nah, lepas ni lada putih, cepat. Dulu. Nah, aku tengok tu jatuh. Nah, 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 nah. Sikit sia nasi kau kasih sia. Di, jangan makan tu nasi banyak, tu yang bagus. Nah. Oh my God. Cepat. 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 Nah, ada orang tengok-tengok. Nah, cepat. Ah, basah. Oh my God, guys. Itu. Sedap kan? Itu saya boleh cakap. Eh, sedap. Mari saya makan lagi sikit. Apa ini ya? Sayur apa ini? Seriously, not bad. Sebab saya makan itu lada putih, padas gila. Oi. Lada putih mana ada pedas? Pedas. Nah, tengok saya makan lagi sikit. Tapi, itu yang besar bah kalau kau berani. Tidak, saya potong kecil sudah. Kuntalau betul kau ni, makan yang besar. Makan yang besar. Berpeluh-peluh sudah si Siontons. Huh, okay. Begini sajalah. Lepas ni, saya tengok sajalah. Saya mau makan sudah. Kepada kamu orang yang suka makanan yang, sekejap. Suka makanan yang pelik-pelik, yang Eh, sudah pula bah. Mari, saya makan lagi sikit ni nah. Saya habis ni yang satu yang besar tadi. Actually, not that bad. Next time saya bawa tu tuhau. Tapi tuhau biasalah kan. Tuhau sedap, mami saya kasih kirim. Sedap. Makan sama itu laksa Sarawak. Oh. Kamu orang mau try boso? Contact si Sis Jane. Nanti kami kasih share sana di apa, Onton Facebook page. Dia punya boso memang sedap. Sampai saya mau menangis terharu. Saya terharu betul. Terlampau sedap betul boso dia. Thank you lah, okay, thank you. Okay, so, kami sampai sudah di penghujungnya. Kami orang, saya tidak boleh bercakap sudah. Habis sudah air saya. Oh, okay, kami sampai sudah di penghujungnya. Ya. Minggu depan kembali lagi. Jadi minggu depan jangan lupa, minggu depan kemungkinan besar, mudah-mudahan lah, sembahyanglah saja. Mudah-mudahan si Vince datang minggu depan. Okay. Kalau tidak pun, mungkin kita ada tetamu yang lain, tapi starting from minggu depan, kita akan ada tetamu istimewa lah, okay? Tetamu-tetamu yang kamu orang memang kenal. Ada yang handsome boy, ada yang handsome girl. Eh, handsome girl. Olumis. Baru tamakan boso sikit. Nah, handsome girl sudah. Handsome girl lain itu. Tapi kalau anda berminat handsome girl pun boleh juga datang tengok, okay? Ya. Sebab next week kita ada tetamu. Ya. Next week pun, di penghujung-penghujung dia pun ada juga surprise-surprise sikit lah. Ini hari kita makan boso, tidak tahu minggu depan makan apa. Huh, okay. Okay, guys, jadi kita apa ni? Bah, ponsikel na deh, ya. Tengok kami orang. Ponsikel. Tengok makan. Jadi, selamat malam. Jangan ke sana ke sini kalau tiada hal yang penting. Kasih turun itu COVID supaya kami orang boleh balik Sabah. Sabah. Jadi, kita sama-sama boleh tengok sama ada itu harimau berpokok jantina kah betina. Eh, jantina kah betina? Kau ini satu campur dua berapa? Tiga. Satu set. Kita sama sama-sama boleh tengok itu harimau bawah pokok. Lelaki-lelaki. Ya. Jantan kah betina? Ya, jantan kah betina? Okay. Okay, guys. Okay. Point sikau. Selamat malam. Ya. Bye. Point sikau.